Tae' jaringan lako tu jauh. 2 jam mani jaringan. Mabela pa karakku tu dah. Eh? Mabela pa. Oh, den duka lan Raya. Den duka jadi. Ponno mo. Ponno tananan. Ah, iri duka kita satu tu nana. Kenna anu tarna bisa mambela baju, pada tadi mati jo pa satu. Anu. Siongan basir kede dua kali. Den duka Janera, den duka lagi den. Ode, kapurung mana tong kan den pro solanu. Burasa nya. Maripa. Tabo, Bu. Bukan buras itu yang kecil-kecil lah. Lapa. Jalan no. Ini di buku. Pada aku betul. Bomo kan tami kita ada manggatongan. Mari, rampi jong boko, terkade napi. Siapa ke sih lanto? Sama yang punya bayi tete 10 kepala minani bantu, kukoto jorok minani rara te. Oh, tujuh kepala minani rara. Minani rara. Oh, tujuh minani rara tu minani taru sama. Jo. Bombong. Apa suli bombong? To mama tu sai. Oh, tae jaringan. Jumpa ya. Ada beri parapi kini ting telepon ina to. Polisi. Ngapa tu? Maki mana so wale bara samni. Banyak. Satu. Selamat jalan. Kita nanti suam kilo mi kampung ni sian pada perbatasan mula ke deh. Ah, mami itu angin ni. Ah, termasuk den-den duka mandapi, tidak lo mele. Kalau busta. Mandapi to kan ke pangati lo mele banding kita. Tapi ini mana Jadi apa tong ina? Iya. Ila lu tidur lagi na. Lewat Sepo. Tuh anu lagi keluarga sana Wen. Lewat Sepo. Iya, lai tambi. Bisa. Sampun sa apa? Pegang, pegang tangan. Oh, tanda kota pisan na. Iya. Tadi nasi ada tuh apa na? Pero sir, sini leo. Sis tolong ko. Maloppo to. Eh? Maloppo maro to pare kis to. Subur deh. Iya, subur. Bener to. Mata sabun na. Ijo pare to. Tino, tino itu tadi terlewati. Ile, oh. Yang apa yang jagungnya le? Banyak jagunna. Jagung. Eh? Udah pakai luar gelap. Na jo jore man deh. Eh? Jore man, anakan jore man. Itu jo. Iya. Jo likat layap santo. Tidak jadi. Kenapa, Sean? Tidak jadi. Kenapa, Sean? Mana, Wah, tidak jadi. Apa ya? Tae mangiru tu kemana lebaran deh. Tae mangiru dulu. Tidak capek nanti kasih keluar nih. Dia itu benar yang jore man lau. Haram. Tidak boleh minum. Dia lo. Sama ini teh. Dia lo. Dia lo nih. Oh, beri dulu otomatis ini teh. Eh, tidak nih. Nanni duka sangan, tania Danni. Oh, Nanni. Iya, talendu bang. Apa tena kapurung? Masiara. Ziarah kuburan keluarga almarhumah dan almarhum. Tuh, kok kuliah matanya kayak ini, Babe. Toko itu. Merah mukanya. Toko. Hijau. Putih mukanya. Tidak terus gigi itu tadi. Itu namanya masuk perkebunan jagung. Tidak ada makan, Mbak. Kenyang begitu tuh kalau dilihat-lihat saja. Ini di atas. Oh, lihat aku itu orang dalam pukul anaknya. Yang merah-merah ini. Mana? Ini di depan ini. Le. Bisa kayak pelaku, Le. Apa? Enak di rujak itu. Ini kelor udah tuh kan dia main apa tuh jadi kan. Bita tong duka cuaca dulu, bita itu malah dingin, Le. Dingin sepenguanan. Nah, bu, aku ini lo mi anu pula lo mai Enrekang dalam anu, di bibit dia. Enda tau benar mau bisa jadi tarang-tarang tuh jo, leko betat tuh jo, siap. Sisir ke tio? Iya. Secampur jo to. Tapi mam ya bukan itu. Katuk. Tajam bonna tu katuk. Ke kelor, tae na mabu bang. Maaf, maaf, gue berikan kan lupa. Iya. Mendep ya beli deh. Iya, tadi mangan lima anak balik dong. Beri. Iya, pas apa nih, Yong? Mau kuliah beli itu? Ini ada terminal itu. Jauh tu jembatan miring ya. Yang meroboh sangat letih. Roboh sama Priabung itu. Mirip-mirip ngapa mo do puncak tu di jembatan? Tempat tu jembatan makan itu. Nannali ko markasaku tau. Sipira to kapondang, 100 le. Dibing keluarga. Tam, kira li. Banyak orang di sini lah, ada tamunya. Bilang, ah, bilang. Net lawe. Iya nanti. Iya, tilan kapange, umban raki to. Ada banten. Oh, hindi, lawe, to kurang to kai, jadi mapal kita pisan. Iya, iya, betul itu. Bela-bela. Oh. Dan dia, bisa, Pak Raya. Pasuruh itu Pertamina to, anu, Pertamina. Bagus, siapa anda kau musuh? Yang ke mana tam kilo? Pokoknya onde jonge. Nggak lur deh. Itu, itu. Tam kilo lagi. Susi-susi nasang kate modelena tu bono lah. Ingat-ingat dulu. Itu kau. Susi-susi nasang modelna tu bono lah. Biar ka putih jo anu. Deng garon topo sang alo. Matanding di buanna, pa dileleng tonna 3 tahun yang lalu. Tanda itu. Deng garon topo jadi banua, buka bunga. Banyak juga bunganya. Tempo itu garon topo di mati no, tapi memang kemudian 3 tahun yang lalu. Apa dia? Kalau aduh kayak samping nah. Apa dia? Rumahnya Rumince. Oh, ndelo eh. Wili 10 mo kam tu. Lindo macam ni. Nek mandi di kadi, kandi jota di polisi lan. Wah, ngantuk ko mau te tau te. Woi. Mengantuk ko kah? Tidak ji. Teman tahu, mangka teman tahu. Mangka teman kakak. Di sini. Kalau sampai itu di depan itu tidak boleh tidur. Teman kakak. Sampai di semua itu tiga orang. Woi, tala lantang pe mua sampa titilan pe mua sampa. Ada kue tadi di dalam sini, mau makan kah? Apa? Dalam mana sini? Oh, kita masuk di terowongan ini, guys. Keren. Tapi lopo. Terowongan pohon. Boy, kena purai. Masalahnya itu isi yang sepatu kodok. Kena purai yang lah. Asal nangin kamu nasua. Kata zaman tu la repot kinan. Bukan repot ya ke share ya. Iya. Saya pernah jamu nama, pokoknya majama ya. Ya kena, ale bang mi anu na le, kuli na juta uma. Karena melihat tuh, di tanah kan. Nah, tanah iya. Tapi dia gue juga kalian nah. Gue beli tanah kamu kan. Kenalan jolai sang ember bara. Kumbang. Tanah kan gue nanti bebas ya sangat. Dan sang kiloleng. Amak magigin tira tu isina. Mariri na. Di sate ada melo mi, Pak? Eh? Di sate. Melo deh, na kotong tapi ya tu zaman tu. Lawa deh restoran tu di kandinan mana tu apa? Kerang. Nah, beda. Dia tidak boleh napa pelo anu, sakka sambal ilu baba, ada aduk. Sedikit ya, pira bongi ke tonna disakka tong. Na mariri duka ya macet tong. Iya, mariri. Mami duka ya wenda tong. Sini, sini ko. Sini, sini ko. Oh. Mama, mau. Anu mo. Lobet. Lobet, lobet. Terus ya, pola ya, raka matala pisang lo minggu. Minggu ya. Aku di itu terong mati nala. Itu sebenarnya nanti macet, tapi mariri ya. Rokok keluar buda. Lewang iya nani lalu. Biti, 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 taba na anu, kosong lagi. Morai pamanto saba mene kapna. Polisi. Termasuk iyo, mendapi-dapi to, na kapang tama ke di rekening. Iya, iya, tama ini ati. Tara pedau ko ya. Kalau pula begintir dia ada len tuh. Iyo, kita mambele dulu tuh dulu ini. Ada tiro tam di kuan, ada len ini tadi. Mangat. Ini kami tabar, kami kenapa? Nah, biar dia itu lagi. Wah, masih jauh. Mati pula dia truk ini. Mati. Oto pangga biasa ini. Besar ka, besar ka tenan ki panggawa. Bang itu lalu. Bang itu rong. Dungi Sabang tu. Rambakulu. Ini nih yang penonton. Kosong. Tapi orang pun deh. Apa ni sading ke melunas deh. Tawang ki jalur din lah. Sama itu, tiloki lalan Malolos te. Jadi kita tikungan na. Pondok batu lan anu. Batu lampan. Pasangan tuh kok. Ore, mampu kita tau. Tunggu lagi. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Area tidak boleh ya. Tidak boleh selingkuh. Tapi mama, tapi mama. Area dilarang selingkuh. Jangan tidur. Sampai maki. Belum pile. Tidur ko pale itu. Mau ko mereka masih dulu tau. Suzuki. Ayo, bayangmu. Udah besar sekali mobil. Sekali deh. Ini mobil kecil sekali. Tidak bisa pergi di kampung tadi, Le. Ropok-ropok batat tadi. Bayangkan dulu itu kena tongkang na. Enam roda itu. Enam roda. Dua di depan. Iyo, empat di belakang toh. Berapa itu kalau dua tambah empat? Delapan. Ah. Ini. Dua toh. Empat tambah dua. Atau empat tambah dua berapa? Enam. Mampus ki, mampus ki. Mampus. Kita punya keringat ini lolong-lolong. Daripada ke rumah asik gina. Mabuk. Kalau empat tambah empat berapa itu? Anu dulu deh. Ah. Eh? Empat tambah empat berapa? Delapan. Masuk gina. Bisa betul buka sekolah. Mari, bahasa tu, kurang belakang dong. Duduk, duduk, Mas, duduk. Di atas, so. Ini. Ini lihat di itu di bawah. Kenapa? Banyak terambil anunya. Oh, ini. Ini siapa beli ini mobil, Le? Oh, ini lagi sana dua. Maju nih. Maju kira kake maling kaki. Apa kan kau? Maju mo itu. Besar bannya. Ada kau mobil di belakang? Empat di belakang, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam. Enam kali. Kalau empat tambah dua berapa? Enam. Ini kembar. Kembar, Le? Itu, itu. Oh. Kembar. Dia kan cocok kembar. Bagaimana jalan kalau tidak kembar bannya? Mana yang lebih besar ini? Tidak boleh, karena ada Yang mana lebih besar? Sama. Itu lebih kecil loh tuh. Apa? Apa? Sini kau di bawah mobil. Apa juara ya? Solar. Ini pakai bensin. Biasa kalau piki lagi. Piki lagi di anu. Lepas sandal makan ya. Ini rasa. Semuanya. Ini anu. Bongot kita lamlek. Ini anak Amel. Kasih bawah ini. Oh, ini pale. Tadi bisa jalan di sini. Kasih di atas tangan dalam. Nah, untuk di atas. Ini dari tadi tidak tidur, Bang, nah. Masa? Kero ko ji? Mana gue aku tadi? Tidak tidur ko tadi, ngorro ko ji le. Jangan makan apa-apa dulu, nak. Dikasih tu ada tadi itu satu karena tidak mau tinggal, karena mau kina ikut toh. Lebih baik dikasih na tinggal toh. Ikut na sempi ki. Karena tidak nangis nanti kalau na ikut, kina tidak ada neneknya. Kak, itu mobil kecil merah. Kami kasih anak ini ke Nah, daripada na ikut ki, na tidak na menangis nanti. Nanti kita beli lagi. Ada di dalam situ. Lihat ji ke dalam mo. Nanti beli lagi Indomarket. Indomaret, Indomarket. Bukan di Indomarvel. Indomarvel. Makanan. Ada. Nanti dibeli di Indomarvel. Nah, betul Indomarvel. Indomarvel tuh. Abigail pergi. Ini itu Indomarvel. Iya, bensin. Alah. Kalau beli ini, ini kalau beli ini. Kenapa? Solar. Solar dia itu. Ini bagus mobilnya tuh. Iya. Kalau juga mau kayak gitu. Oh, kan di atas itu. Ini tinggi sekali. Mau ke tukar bang mobil ta itu. Itu tampil na ini dikasih mobil ta. Mau ke? Besar. Cuman orang duduk. Di belakangnya, Ki? Di belakang. Masuk di dalam tuh. Anda di sini, dia lagi duduk. Dia pakai juga lagi. Males na di situ, di atasnya bang mau saya mobil. Oh, kok di atasnya mobil ada cukup? Yang itu. Ini di mana di atas itu? Oh. Mau sama pasir. Iya, katanya bilang udah tukar bang mobil ta. Itu ya, di atas papannya. Iya. Pas di atas papannya, Le. Mana besar ini, Tino? Itu atau ini? Besar dia itu. Kayak Jadi ini baik kecil loh. Iya. Kecil loh toh. Kecil loh sekali kayak Dede. Apa itu? Di sana. Serembang. Apa serembang? Ya, serembang. Ini serembang, ini serembang. Kenapa? Kenapa kau cinta mobil? Sabar saja, ala kadarnya disiapkan segala hal yang diajarkan. Apa? Ada pakai buku toh? Iya. Saya bisa kau kalambi itu di atas. Lu tapi apa ini namanya kan? Di mana? Sion yang kuat sekali. Ini anu. Eksa. Eksa, inde. Mana? Mana, Kade? Ah, di situ muka. Coba Kade kasih kena. Empes. Bukan kempis, nah, empes. Ente, empes. Empes, empes. Jalan. Empes. Aku bilang empes. Empes. Mau bisa di Kreon lah. Kita sama saya. Ikut, ikut, ikut Tuhan Yesus. Ikut, ikut. Saya tidak malu. Tidak malu. Oh, iya toh. Ucu kulaka. Mana kita sampai ini? Iyo. Bisa sudah dikasih miring ini, Tante Maria. Itu apa, anu, ninyo apa? Bisa sudah dikasih miring. Kasih anu dari atas. Tidak jadi dorong ya. Mana? Mana? Itu di sana. Iya. Itu. Apa itu dia? Oh, itu. Yang kau bilang tadi. Ai, iPhone. Tengge, tengge. Tengge, tengge. Apa tuh? Tengge, tengge. Kalau bicara nanti na Nasunggur ki. Tengge, tengge, de, tengge, tengge. Tidak. Tapi kunci. Koji na datang. Cobalah Tuhannya. Cobalah Tuhannya. Jangan dipegang begitu, Robert. Jate di ini maru kumalle tu anu nanti ini. Apanya? Plastik. Sini tuh. Capek kakiku. Di sebelah, Nak. Bagus mi. Sulang ambena. Sulang ambena. Di mana tasku? Baga-baga. Oh, ambena, ambena. Nenena tu tio. Bos, bos, para bos, bis. Tambe saba komba tu ambena, ambanan tu ambena. Apa ini? Uli. Oh, bisa ini. Oh, itu tangan supaya basah. Ngenge. Nenek. Ngenge, ngenge, nenek. Ngenge, ngenge, nenek, nenek. Ngenge, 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 nenek. Ngeng, ngeng. Nenek. Piro, bro? Pas, Pak. Aku. Mau kebaya? Iyo, melo to mi. Rasanya nami betul nami rasa macam. Siap kami di foto-foto film. Apa? Apa itu lo kerape? Duku asu. Dia bilang beli itu anu tadi harta. Harta beli motor. Mentutu le. Itu kambing banyak sekali, Om. Ada yang kami nonton. Apa? Oh, tai, sorry, so. Iya. Lagi, lagi tarik. Udah nyangkut lah. Ini udah tekan semua. Tengge, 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 tengge. Tengge, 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 re. Atau ini kayaknya. Tengge. Tengge, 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 tengge. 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 Sudah, rokok dulu. Lagi dulu. Ano mo ditarik? Apa ni? Ano ditarik? Sini Raya. Tarik Rossi. Tara, anu. Ah, bisa sintak-sintak. Dulu, sintak. Sambil mendingin. Mau ke sini potong rambut. Ah. Lipat, lipat. Ih, dipelangi rambutnya. Ih. Sama ada bintang. Kita ke perusahaan itu, Tante, banyak sekali. Hah? Tante. Itu lagi mana? Mana? Oh, ini. Indomarket. Itu. Indomaret. Bukan Indomarket. Indomaret. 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 Dibuka ini mobil. Dibuka. Warna biru. Iya. Iya. Beraturan lintas. Lalu lintas. Dengan lalu lintasnya. Dengan lalu lintas. Mirum tanah, tar, kalau terus. Ah, salam. Anu dia, sampai dia terus, nah. Tak tahu dia gitu, Jong. Maju ke situ, teh. Maju gitu, Jong. Nah, tahu mah habis ya. Siap sampai besok. Ani masih ngena mana soal aku? Ma bareng. Makan, makan, jangan sempit-sempit. Bang, bang, jangan tidur. Jangan tidur sempit-sempit. Tidur, jangan pegang sempit. Itu jangan, jangan, jangan sempit. Jangan, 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 jangan sempit. Sering sempit. Sering, seringlah sempit. Kenapa ini? Salah. Mana kontan dekat? Pergi ke sana, ke gunung. Tidak. Kau masih banyak, belum kuminum. Di rumah saya. Pendakian ini. Tadi ini ditemui ada anu. Kenapa ya? Dia itu lagi beke, mau ke bawah ya? Apa? Apa dia? Beke. Eh? Apa dia itu? Beke. Mana bengke? Bengke. Kambing. Kenapa kau bilang ada kambing di bawah, Sion, dan tidak ada? Mana kan? Tidak lama kambing. Kenal Din. Sion. Diulang. Itu orang tua kayu. Pangkuan. Sasir kan ini, iya kapan ini anda tuh, buset di ini. Teh. Masa dikasih nyala lampu kalau pagi? Yang mana ya, Teh? Iya. Petene tadi. Nanti, nanti. Petene. Apa? Itu di atas, oh, itu. Iya, itu. Itu, itu, itu. Nyala lampu tuh. Bom, bom. Oh iya, itu isi dong. Bom, bom. Nyala lampu. Ay, nggak ada yang. Malam Kamis. Allo, aman allo Rabu ya, Teh? Malam Kamis sih. Itu anak-anak hari Rabu. Indo masih sekolah tuh. Jadi itu baru. Salumpang. Ah, paling udah bahas ya. Apa story? Atur do kampung. Tahu bahas ya. Evi. Kakek Evi. Salah sama lama-lama nih lemah. Itu kera. Ada minum kepasangan nih lemah. Jangan, jangan, jangan. Sering-sering kurang baik. Jangan sempit-sempit di tempat tidur. Jangan, jangan makan teh. Tidur. Talo, jangan makan-makan punya talo. Telur itu mentah. Telur itu mentah. Telur itu habis. Tidak ada. Jangan, jangan, jangan pegang uang. Lima, lima. Anak masih kecil. Jangan, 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 jangan. Jangan. Ah, tabo bukan tu, Jung. Jangan rasa lain. Sungai. Jangan. Mari gini. Jangan mandi-mandi di sungai. Ada nanti pak buaya. Benar buah salam. Oke, bye. Sebentar itu pendakian, Le. Pendakian apa? Siap diri Renal tahu. Iki curan jari. Bram, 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 brom. Indo. Oh, Indo, Indo. Tar, dene gombo, tene tukaran, tai bisa tani bela gas namu. Tengen, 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 buis. Libur. Jangan kurang baik. Masih makan. Ajo satorin juga. Nanti ditelan hantu bagaimana? Nanti ditelan bagaimana? Tidak. Kalau kita gini. Tidak punya mama, sudah hilang anaknya. Waduh, pokoknya nanti alih baik sudah. Duku kah? Langsat. Berapa lah duku? 21 kilo. Kencang sekali. Tidak, 3 kilo 50.000. Oh. Oke, pale. Nanti pi di Toraja banyak di Toraja. 10.000 1 kilo. Oh, ya, di Toraja di kuasu. 10.000 lo. Itungku bagus le sangala tu le. Ini bakso, bakso. Beli 6 kilo na 50. Iyo. Bakso, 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 bakso. Ah, na masongko tentara ko to sangallo. Na masongko tentara sangallo. Na, sampai kita tutup tentara ni na lah. Na sanga duka de pono pi polisi pole. Pono pi minda. Tejong nino. Apa nak kua? Sama de berarti raka doang, kelihatan mana. Iyo. Oh, itu na sip sangallo. Orang masih apa jadi? Aku bilang. Kami pun itu, tete, tete, pitu gimana mabuk Mumbai. Sekarang tuh kena sendar itu po. Mabuk. Bo silangan kan dia asu. Oh, tapi mandalan ni. Mana? Pura, mari kenyang dulu lah. Pura batu anu na ya, Mel. Pura batu merah na, Mel, pake lewat. Takku mandi gara-gara itu. Ah, sesek. Na kumande na to. Dia to duku beno pama, jadi mau kande. Kumande na, na den isi pajong langsung bara dia. Usang yang marokko. Dua kali dikit nanti di siba. Maka to kuam kalau kau sudah kota hale pembelian. Oh, nanti milih apa itu rokko to? Iya, pura. Sementara kan kumande na. Siala tongan. Nah, itu kan jola itu baba na di dia mabulu. Karena itu bolong lari-lari tong marokko to, leba batu tela. Itu batu masih kurang kar to bolong-bolong, aku pakai leba. Anak sekarang na tadi malam. Mangka bai jong ti tau. Male kan bongi dan male tallu kan. Sekali ko pale. Ando. Ando. Josian polla, masih terbar kan. Polla jong. Na waka-waka pun tak lesu kadaki. Tetap polla kan. Na bumbung polla sih dia tuh ten rasa mabuk. Anu. Batasan kare ke baru. Lagi mandal. Petaka. Anu, masa ini mana nola? Kedua minggu mana nang kare. Na tiro, na tiro. Oh, ini rumah burung, eh. Beda tuh. Kira nggak tinggal. Ini rumah burung. Kan dami yang melalan. 2 minggu mo labi na manena kami. Masa 2 minggu, tai belum sih. 2 minggu tu lolona. Oh, berarti mabulu, anu dulu to. Na tae na lolo tu bai ke dilambat ya lolo, siapa tahu dar jong. Na kali mirasu na. Anu dia, mandalam baru. Gua pasti baing kuyung, baing kuyung dingan. Cara ketahan melukut bai lemak. Bai naman dari polla tu. Ba mas keresan. Kun nama iti rambutan jong. Yo, tu dina mate to le. Bener, jo, dolo na mate. Iya, dolo na mate, bai na borra. Ah, bai na joge, ni ambil gitu. Bai na. Na tala lili ori to. Mari na anu siro saba taba na malagu le mece. Na na kudu kan jorek sal taba na to. Ora-ora. Ora-ora. Berarti kena toro tai na mate. Dua kali nomor toro to na. Itu siro to nomor siapa na ko. Ini nali. Oh, iya. Itu dasar itu nama. Karena nikah siapa ya, udah ya. Karena nikah tuh udah ya. Nikah tuh udah kira. Makaruin ya. Oh, bilang biar tuh. Bilang biar, mata kira. Pas lama tuh kira, mau nikah. Lambi sambil ada bawa no. Toko Maju. Toko Maju. Maju Toko Maju. Soko Maju. Sion tu Soko Maju. Dia tu lah rambutan dari dia lewat ke batu. Suka Maju. Itu nak kembai rambutan tadi. Yang penting. Dia lah, dia nyeto nino. Nah, yang gede tindi tu. Mama lai. Tam ko lami rambutan ki. Itu jong orang tua ko. Dari TK mana? Kan ko bisa kan TK mami. Ah, sumpah. 50.000 na full satuan semua. Doi. Puasnya. Sion ni tim narang men kota kan TK. Nalo narang men TK ada ko. Ya, lu tapi apa ini ale kebun nang kalena. Mana itu nang pisah mendo ke tanah ta. Mana kelas 2 SD sudah kelas 3. Siapa? Ente. Ente namanya itu. Ente sama apa? Pira bongi no susbanak ni jorek salno. Atar. Oke mo. Indah. Sama Pak. Oh, anu, Paat, Paat. Iyo. Paat tu. Tasung tambung nali. Kan kamu isi anu tu ni. Kalena cukup kono. Tapi ini itu nam, biasa do to mono to makiro ke lenjo sen na. Bo pesa piring to. Padahal bisa matamba tapi itu. Anu, jarang lu. Mau bisa na perokok le. Nah, to, iyo, tumpuk bilangan bagus. Di awan banyak. Dodo. Mana? Tuh, ini. Tidak. Mana? Iyo, le. Ini ke si Sinjo Erik. Air awan. Apa ndang? Oh, esa misa, esa dua. Na pini nating jo, anu, pun lalu ko. Lagi. Tiga. Keren kendek. Apa nih? Enda orang kapote pasti turun lambat ini den demi. Artinya na sampai Sabah itu tuh na. La na terap gitu mite, pondo pucana do, dikat do na. Andu kete na la proyek tau. Na sengaja na non supaya na ropok to kan na mo bea penanggulangan bencana sangana to. Napatami politik, politik di kampung. Tama na, tilu atau kelang mi. Mana pertama ki ka? Saya tabuk te lantu anu ke Soloran kan ti anu lan. Burak-burak. Iyo. Burak-burak. Toh? Iyo. Biasa kalau ira te ke anu ko. Oh, iya, iya, beruku. Ayah. Nanti lihat pola-pola. Wah, tidak ada kur-kur pigi lebaran. Tertutup itu karena lebaran orang. Pada gitu kayak di rumahnya Asian tadi makan-makan di rumahnya orang. Jadi itu yang buka, biasa buka pintu gerbang tuh, dia tutup karena bilang mau nanti pergi dulu mau lebaran. Di rumahnya pikir ini ada situ kasih ke di bawah. Tidak diizinkan ki masuk. Iya, tidak diizinkan ki karena mau pergi orang mau lebaran. Apa? Ramadan ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba. Kasihan. Tidak bilang sama papamu, minal aidin wal faizin. Bilang nanti kalau pulang. Mohon maaf lahir dan mohon maaf lahir sudah begini. Anu tertutup tadi itu. Anu, gerbang di pantai. Besok-besok kita pergi mana? Iya, jauh sekali. Rumahnya pakai nenek, aduh, situ nah baru dilewati. Yang tempat ki makan jagung, oh. Oh, do anu. Iya, Sampoddo. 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 Nah, itu tadi ndak lewat Sampoddo ki, Sangkuat ji. Iya. Dilewat tadi bukan Sampoddo. Ada ke tadi bukan tempatnya yang makan, tempat makan jagung, tidak ada toh? Masuli memang itu pabaluk-baluk duku jo lalan na lande ti mati. No, pernah kali na baluk na masuli bisa. Dia te duku bisa apa tahu, Bang. Itu, itu, itu. Itu, oh, ini. Tanya aku terus bodong. Tikala. Lempuyang itu. Lempuyang. Tam, itu nih, ai, perempuan. Tapi lah, itu, Bang. Beni. Logo ko to rin ma exit. Masa ya? Ah, ambe, nalai mo ya exit, ah. Oo, to natapan di exit. Lala den tu aja tu tem kapang. Melong lu dikati kiri pek man anu di pasitutu ki bale ke di anu. Den mo jawab jo simin. Kaya to bola na mami pestutu bang maka. Tolong alangan itu netizen. Terus kata le. Iya, sebelah kiri, Nenek. Tutup parkiran apa pendeta? Sebelah kiri lah, kata Nenek. Iya, namanya parkiran, nah, mobil. Petanan lo itu kelor. Na kutanan kulo tu kelor na. Na ya to ku panalangan tu na makiro kubuan na mati ku bahas ya. Nah, ini lah, bosi jong. Bosi tuang gili lamunna. Panganan. Panganan tu. Kata udah. Rumah don tiba. Itu di bawah kelor banyak. Kelor. Kelor. Iya, loto tallang tu bisa. Loto tallang ke di be. Kelor nana lelom. Udah bisa mo to te mangkanna di. Na porai potana matobak, matobak tu. Na porai main bola. Malu saya don na duku. Terus tadi minyak. Ini pe lari waktu ini.